Kosonlo director sir, neli along isi mesen story do. Laso apot film semardet te kosonlo? Chokji ma? Eh, chok tema. Pulo non ke actor cheman melo pu ma? Klemklelo pulo sir. Non ke director pai cheman si lang pulo. Eh, korli nangtum ne sai nangpavepo pulo lelo. Actor cheman ve no mati. Kali ti sir, ne film hit hit det titi. Lasi non ke director pai cheplang rongpo pulo. To to, nangning hang aling lo. Ante kosonlo story ke ho nangparjuploi tha sapu ba. Oh, chokji. Story kecheng, isi rong dopo. Rong along inut keheno nai monit dopo amen lake Gabar Ingti. Arong sortum aphan kether hapsi chobom laso ahut, laso rong aphan kerapji aphan vangpo actor atum. Kopi a-story si Sholay film chinglir ko? Konatsi kechinglelo mati, ne methang si ketok la ajo mek yang ke set set ano. Oh no! To, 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 choklo ante la story nangparju non. Anpar ke actor Dharmendra Teron lapen Amitabh Ingti vangpo. Vangpo, gunda atum pen chetengdutpo. Pupu gari pen cheplungpo, gari ari ari ke bom pangbopo, plung plung plang plangpo latum angbong ingreng klung klangpo laso ahut. To, to. Lan ma choklo. Tame lahai pangboi aphan konat pen lo tangka vangpo ke? Producer do ma ave? Oh, lata isonlo. Oh, ne inut kechini do. Seta aphrang aphrang dolang. Koson ne hangdet na. Eh, kalang ma. Hangdetlo, ne baipo. Kalang ma. Dam pinang bonte. Da, chok. Oh, tangka nangchethanlo to. Kali ake hai. Nangli along akerap nangsi hangji puti. Ne nangrap un thekthe. Chut atangka ningkan nangchethon thekthe bo. Lapu kali ti Vasuli Ingti ake hai ho, nangrap ik vek tha. Aphrangsi tangka nangchethondet tha. Oh, ake hai Vasuli Ingti. Nangli film shooting ning hang-o ma? Eh, film shooting hai. Ning hangpik. La kedi nangthanlo ke. Gunda role aphan kaprek pon nanglo, pu ake hai aphan le pon nang. Chelonpiklo, original Vasuli bhai nangnaklo. Prabhas kali ma? Prabhas ta chinglipik ke thek ding pulote. Di. Chok ke lai. Chok, chok. Chok, pu ake hai aphan le sang na. Eh, ko-an ke kali bo? Kosonsi kalidetpo mati. Nanglilo, gunda role ke, anut kaprek mansai nangli Rongphar, pu alangliphan matiklo. Laveklo sir, la gunda role pakka lo nge. Chelonpiklo. Isi kesiksak do-ik chet ti, shooting abang penap pen chengpo pulo seta. Kopi akesiksak lo? Ne dotik ke nangtum mathari. Nangthanlo. Shooting aphan producer avelang lasi nangli. Aphrang aphrang ta dolang. Chehang reng nelo lahai aso salak si ve tangka ke. Nangli actor jongsi keman lote anso si kelongthu le. Lasi nangli jongsi produce pulote nangli award ta longpo, 100% sure lo lake. Jongsi nangli un-e putang tum kaprek tame ri nangkokpo di. Nangli probok da. Salah. Salah ni kuli. Dam tong re ma. Dampo pulo netum ke. Ante ne award longvekpo ma? Longvekpo ti, 1 year guarantee lo, warranty ta kali, guarantee lo. To chok ante ne producer nangdodunpo. Chengpina. Tangka abangsi cheque ma cash ma cholo ke hai? Ne cash nangpipo, pena bani asam chetong. Chok budi. Chok. Te lapu na. Te. Nangthanlo di, pami nangji pro ke. Nangli thek ke thek. To, kejat na kali lo. Hem chingvai dam tu na. To, chok ante. Kosonlo sir, actor ke komat aphan keponsi kemeji? Hula Ronjit Teron aphan chokji ma? Komat mati? Hala non het keklang Tuduk pu a-film along actor bo sir. Eh, lama. Apok the-ong cheche ma. Koson chelongledeji bo. Lata eson lo. Hero pulote fit ke fit vet nangji bo. Kaprek ri de nang bo. Slim vet actor nangji pulote hala ne-ik do. Laphan nang hangte ta chok ma. Acting thek ma thekthe ma ho? Acting thekji ti sir. To, to, chok. Acting thek pulote hangde no, budget alam lo tu kong mati, budget nangnelo. To, to, to. Labang ke choklo, seta actress ke komat aphan lo ante? Non along komatsi top ma lahan le hang mati. Kapang Teronpi si hidam bom, kosonlo, hangde nang ma sir? Anam sopigi laso actress ke, isi album along si suri ingkoi an an ke-en. Non itum ke pi un-e dei, lata itum ke film la. Kaprek avelo ma, nangpi sir kalite nangpunu asopi atum ason. O do, inut do, laphan le hangde nang ante. To me ong chot ante, hangde nang. To, Rublin hala budget selam tangpo explain pri tha. Aphrangsi actor actress atum along dampo suri ingkoi, bang phli pen. Lapen kecho kejun along dampo suri ingkoi. Hala, kecho bang suri kep binoi, kejun aphan suri ingkoi binoi. Ipo lo sir. Lahai ke nang nangchini un-edetlo, hala kaprek la than thuno. To, non abang ke costume aphan suri kep lo. Costume ta nangnelo pu. Hem pen peri pachevandet si melo la. To nanglitum aling lo. Anke lun aphan abang ke suri phokep lo. Ba la-an nangne bo lun aphan ke. Nang seta jumesen ke Rublin. Nangle lun rong oi. Neli lun ripi lang ti sir. Alam pa-ong re nangnelo. Nanglo kelun nangpo fix lo. Thekthedeji bo sir. Alam pa-ong nangnelo, pen amat recording dampo hala Rongphar studio along yo. Bor-ipo sir. Anke makeup artist ta kenangsot lo. Lahai tangka pangjar tap re nangnelo, nang ta choklo. Makeup artist ke. Best lo, all in all lo de nang. Choklo, chingvai ta tanglo apot, pen na pen shooting cheng pen na. Location ke sir ante? Nehem apang chok bo. Alang di ko nangthan pame lang, nehem apang anung nat scenery lang mepipik. Bang atum nang shooting ve. Ada chok bo. To, choklo ante, pen na pen cheng pen na. To. Cameraman, light and action. Cut. Cholo do prong prang ke. Ante kopi koson tong kesut nangji ne ajat ta nangthan thidet bo. Script ta ave, ajat ta ave le koson lo. Oh, tengne dalo. Non abang ke, pinso abang pu boyo. Ne alar hui vekji. Kela actress abang ningje nangpo. Dharmendra lason kali, anke nang expression paklang nangpo. Da, lason kali pe. Expression paklang nangpo. Dei, choklo ma? Chok. Script nangpilok si kejoi thi bo sir. Script ta nangnelo, ne nangthan non bompo. Script ke dak si dolaplo, matha nangnelo. To. To, to, ready lo. To, ready lo kedi. Camera. Lights, camera and action. Mir, ne alar hui longle tik itum sang nangne. Cut. Lason kali. Alar hui longle tik itum sang nangne pu abang kali. Alar hui he tik ne sangse pu abang ne. Okay, sir. To, ready no. Cameraman, choklo mati. Light, camera and action. Mir, ne alar hui he tik itum nangne. Oh, chitini dalo, sir. Cut, cut, cut. Chonghoi mati ko. To la-an ve dialogue ta thekthe ma. Thekpo. To, to, sir. Ready lo. To. Ready lo. Light, camera and action. Mir, ne alar hui longle tik, ne sangse. Son kali lang Dharmendra. Nephan nangmatha chetha. Cut! Super shot! Oh! Nang ekbar bonai sitha. Koson lo sir, script ani pinangji bo manghulap lo. Nangnelo ne than nonpo. To, nani ha aling lo sir ante. Ready no, ready no. To la kaprek actor atum ready lo ma? Ready lo. Oh, to, ready no. Ba, kangni a-chair anta ave ma? Oh, che adjust pa oi pa ai no ho, nephan nangpure nangnelo. To la actor ready no to. Cameraman. Oh, ne ready. Da, da. Next shot da. Actor. Nang dialogue abang ke nang actress an karne pon he nangjuidunji ma. Anke actress nang abang ke? Ne nangdun apor ave, lapu de keputhak dun ne. Ta, chok, chok ke di. Okay. Cameraman cholo ma? Cholo, cholo. Light, camera and action. Kosonlo, nangchidun pa nangchidun ta? Cut, cut, cut. Cholo ingtang uje. Chohang pon thekthe ma. First time lang sir. Anke ne girlfriend ta avelang ke. Mo kaprek mang ke thekpo. Ta, ta. Action. Kosonlo, jui dam ma jui damde, kejui damde ta jiding pik anlo. Sorry, I have a boyfriend. Cut, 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 cut. Konatsi ta ka boyfriend vangjuilo? Ante nangthanthedet bo, kopi tong aningje ne ne ta. Ne apor ave pusi ne nangpathan toilo mati. Oto choklo ante ne non phone ningjeletpo. Okay. Light, camera and action. Kosonlo, jui dam sinang bo, itum kejui damde ta jiding pik anlo. Ne apor ave hem asai dopik, hole kasung chi nangji, phak an atu nangji, chainong ta kok dam nangji, apor ave. And cut! Super shot! Mesen lo la dialogue add on abang ke. Next actress nanglo. La nephan ke nang ro relo. Hala aphan le ro chot chot noi. Nang ta lo ti sita hala mesen pu alam lo. Choklo, lam dar nang nelo. Makeup artist ave ma ho? Pu ho, ma'am. Okay, next shoot. Villain entry scene. Actor. Kevanglo. Cameraman, cholo ma. Cholo. Light, camera and action. Cut. Chongha mati ko. Gunda atum kangnek ajat he. Okay, okay. Action. Oh. Oh. Cut. Chokche la. Thik thik pin. Malo kangnek chok ya? Malo. Oi, silent, silent. Choklo next shoot na, next. Next abang ke. Choklo de. Chingnek hing. Ya, chok da. Ready, ready. Ready? Cut. Cholo bola pujo. Kuma mama nangkangnek. Nap labi de. Cholo sa, hala shooting le focus na. Oh, chok, chok. Cameraman ready lo ma? Ready lo, ready lo. Okay, artist. Actor vanlok lo, acting ta thekthe pin bo. Mo ready lo, producer lo, mo ke poisa chepon thulak pulo. Light, camera, and action! Ho, ho, ho. Cut! Langme, langme selo, langme selo. Prabhas, Prabhas. Langmepik lo. Super, super. Oh, thank you, thank you. Okay, 10 minutes break. Kadokave ta de. Oi ko. Oi ko. Pile. Hola, choi ke era actress amen kosonlo ko. Thema ka, neta chini. Tako, dam da. Nang dak dori no. Nang dak do ali lo, dam da. Oi ko. Dam thana. Hola, hola. Choi ke era actress amen kosonlo ko. E lahe, Hema Malini pu henlo. A number do te nangpilok thoko. E a number he, to to, pharo isi abang pilong, a number nangpipo ke. Ai, ka nang da. Oh. To to, to to. 9998885555. Chalo, plenglo. Oh, thalang la kali la. Mo WhatsApp along nanglopo, de. To, chok. To light makeup nangpipo tha. Luji ta ave ma? Luji he? Kondo hi chelai pu. Sir, kosonlo luji chelai pu ke luji avedet ke. Hala, luji hedi hala ne scooty, luji he kam da. Oh no! makeup si light lo, avepin bo. Ante nang si light makeup pu bonte. Makeup thekthe oi na. Director sir. Kopilo? Kaprek makeup artist van thekthelo ma? Pu amat makeup phalang non laplo. Kamu pining hangling si makeup nangji pulo. Pu amat soi kepji. Hema, nang dialogue abang ke, nang laphan pupo. Nang join si ne pini pan kesung kepho nang. Apa? Aken nang bang thakdunpo. Ne join kali. Nang join si kesung pho nang pupo, anke labang ke nangphan ardep tep. He, koson ma nephan ardep te jagi ne ke shooting te. Binong ke ardepdetlo pu papho pon prui chotpo. Mo ahok pen nang ardep te tente. Matha nangnelo, ne dolo. Hema, pu papho pon prui ya chot de. Ante. Okay. To, camera ready lo bona? Ready. To, te. Te. Oh, ma. Chat ha? Okay, dei, ante. And action. Nang join si pini ne la-an kesung kepho nang. Ne join kali, nang join. Okay, cut. Cut. Okay, cut. Rublin. Yo. Cut. Cut, cut, cut. Choklo, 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 choklo. Choklo, choklo, choklo. Kopisi nang nephan ardep te nangpo? Nang si bo, ahokpet pen ardep tet bo. Lam ningje uhai lang mana? Oh, oi, ningje lang. Choklo, choklo. Non ke kachardep scene pavedet na. Pu chejong paker pakar chono. Choklo ne nang shooting un-edetlo kita. Thalang ho, lapu-an angdeng ne ke nang shooting dun tangte le. Choklo ante, nang ipu police lo anta. To, to. Lights, camera choklo ma? Choklo, choklo, choklo. To, ready no? To. And action. Nang join si ne pini la-an kesung kepho nang. Ne join kali, nang join. Nang join. Lake nang join. Oi, nang join. Lake nang join. Nang join. Nang join. Nang join. Cut, good shot. Cut, cut. Yeah. Good shot. Non abang ke he, fight scene lo. Oh, oh. Nanglitum alangliphan teng nangpo. Aphan ya. Te. Kosonlo. Oh no. Solok bon ke. Pu kalilo. Pas ne latum aphan reng pasopo. Det le last ke ne si reng so thupo. Chobo. Pura. Pu kalilo. First ke nanglilo. Angbong along ke nangli latum aphan thengpo. Anke mo last ke latum nangphan nangtheng thupo. Producer komatlo? Non mat tangka nangboi lang bo. To, lapu kalilo. First ke la nangphan nangpatheng na. Mo last abang nangtum ingtang te jarlo de. Chokbo. Chok, neke ajat achikroi chok ke hai. Neke producer aling mati. To, chok ante chengang de. To, to. Oh, cameraman, mau. Okay. Artist, ready? Ready. Ready, sir. Action scene de. Yes, sir. Okay. Cameraman? Ready, sir. And light and action. Hey, cut. Lake ahok hak si rapat tong re yo. Producer aling kali. Oh, koso dak lo. Lake, lake. Laso amonit ke ahok hak jo. Son kali ake hai, asap sap ta chok. To, to, to. Ne chinine detlo. Non ke teng pakai pakui po. Oh, oh, to. Ante, to, ante dei. Ready? To. Ready, ready, ready no. At gunda abang, villain role abang dei teng ajurjur kali dei. Okay, cholo di. To, to. And action. Cut, cut, cut. Cholo ke teng ta inglen rat ke. Te, teng pakai pakui ning puke. Asap so ke papho tha he. Papho phe det ta chokche, papho det ta chokche. Kosonlo shooting po lapu ke? To ne adjust po, kaprek shoot aphan le ready noi to. To, to, to. To, ready noi to. Okay, light, camera and action. Cut, cut. Wow! Nice shot. Dah, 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 lang. Wow, well shot. Cut, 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 cut. Oh no! Kardom, Karbi Anglong arat do-an tame. Pini labangso film mate labangso alam arjan itum kepaklangji arni lo. Lasi itum labangso alam arjan alam, ako itum labangso director pen le itum arjupon thulo na. Oh, kardom. Labangso, oh, sorry. Pini nelitum lam arjan release ikpo. Nelitum chepaduk ikpiklo laso film sema. Lasi nanglitum nanglangdun pen nangpahidunpo pusi choningrilo, kardom. Labangso alam arjan anuttin langdunpo pusi ningthelo labangso alam arjan, kardom. Kosonlo, nangli labangso alam arjan along award kelong pen nangning arong-olo ma? Ning arong-olo. Neli laso arui best award kelong ke office tame inut banghini along ne roplo. Neli lamthe si avedetlo. Tangte labangso award aphan nangli tangka pichom pusi arjulong, koson? Malang lo ha. Ta, taming do. Thalang thu, thalang, thalang, thalang eh.